你 PC，这是我新买的手机。你看，我还用这个 5S。没关系啦。多少钱啊？哦，打完折后呢，才12000而已。12000？什么意思？哦，12000。不好意思。多少？哦，因为以前在汶莱、马来西亚或新加坡，我们那边英文12000。或者马来文 12000，就翻成中文会变成12000，但在台湾不能这么说，应该要说啊12000元。对对对，这个我也有问题，两千，因为他说一二嘛，所以我们说200，不对。对对对，不能这样，要说两个。对，你知道了。可是现在我都学会了，很好。哎，那你知道在台湾？如果我们问多少钱，就不能说多少元，你知道吗？对，你也知道了，我也知道了，很好，学会了。哦，我跟你说，我今天在 FB、Facebook 看到那个蔡英文总统，他问了一个问题，就是1兆元台币后面有多少个零？一兆元是多少？有多少个零？我们算一下哦，我不知道，千万，哎，我觉得好，我们从头来，个十百千万十万百万千万亿十亿百亿千亿兆哦，13个零，对耶，好多。如果我有一兆的话，那该有多好啊！有13个零兆的钱，你就会变成世界首富咯。对呀、Halo teman-teman semuanya, selamat datang di NIA Global News bersama saya Sandy. Kali ini saya akan mengajarin kalian kosakata dan kalimat yang berhubungan dengan satuan uang. Kita langsung aja ke kosakata pertama yaitu pai. Pai artinya adalah ratus, ratus. Nah, kemudian yang kedua yaitu cien, cien, artinya adalah ribu, ribu. Nah, kemudian kosakata ketiga yaitu wan, wan. Nada keempat, nah itu artinya adalah puluh ribu, puluh ribu. Kemudian kosakata keempat yaitu i, i, artinya adalah miliar. Miliar. Nah, kemudian kosakata terakhir yaitu zao. Zao. Artinya adalah triliun. Triliun. Nah, itu dia tadi beberapa satuan uang. Nah, kemudian aku bakal ngajarin kalian beberapa kalimat yang berhubungan dengan satuan uang. Kalimat pertama yaitu 我在台北的房租7500元。我在台北的房租7500元。Artinya adalah uang kos aku di Taipei sebesar 7500. Uang kos aku di Taipei sebesar 7500. Kemudian kalimat kedua yaitu Taiwan de renkou you 2000多万. Taiwan de renkou you 2000多万. Dalam bahasa Indonesia berarti jumlah penduduk Taiwan sekitar 20 juta lebih orang. Jumlah penduduk Taiwan sekitar 20 juta lebih orang. Nah, itu dia tadi kosakata dan kalimat yang bisa aku ajarin. Semoga bermanfaat dan semoga kalian makin semangat belajar Mandarinnya. Bye-bye!